Ní smaoineodh ach fiche dófaoin géad dhaoine óga phost le Gaeilge, suirbhé. Ní smaoineodh ach fiche dófaoin géad dhaoine óga ghlacha le phost le Gaeilge sa teirifís feibli nó post dá leithéid a bhalla dhaoine eile. De réir taide nó a chomisisiona rinne Gaeltachta gormhór daoine óga ní mór an meala a bhaineann le post le Gaeilge. Fiche sé faoin géad den na ranfortia is smaoineodh ghlacha le post le Gaeilge lasmo gon teirifís feibli. De na daoine óga a ghlach port sa taide agus ar a cumas sa Gaeilge acu ní rúirt ach fiche 7 faoin géad go rud mealtach a bheith a bost le Gaeilge. Dúirt 38 faoin géad nach rud mealtach a bheith ina leithéid go phost agus dúirt 70 faoin géad nar a aontuairim acu faoin scéal. De réir an taide faoi dhearcadh daoine óga a le deiseannaí fostaíochta go dhaoine a bhfuil Gaeilge acu, thug 57 faoin géad den na ranfortia le fis nach smaoineodh siad phost le Gaeilge iad hain ná nach moladís a leithéid go dhaoine eile. De réir an taide a rinne an cólacht behaviours and attitudes aspa muíine ina go Gaeilge an chúise smó a mbeadh drugal dhaoine óga fiú smaoine phost le Gaeilge. Na daoine a cheap go rud mealtach a bheith a bost le Gaeilge, buí an deis an teanga a churchan cín is smó a bháiliad.